Ba informasaun ba ita hotu, komunidade, sidadaun hotu iha Timor katak akordu ne'ebé asina ona ho governu Tailándia, liuliu hosi Ministério dos Negócios Estrangeiros nasaun rua ne'e nian, konkorda tiha ona, asinadu tiha ona, aprovadu, portantu, ba izensaun de vistu ba portadores pasaporte komún, ne'ebé ke sidadaun Timor-Leste, bele iha períodu 30 dias, bele mai iha Tailándia sein vistu, atu bele pasa turizmu, ou halo kompras, ou ba objetivus ba edukasaun, ka saúde, ou área sira seluk. Nune'e mós informa ba ita-nia autoridade sira, seguransa, imigrasaun, katak ho akordu ida-ne'e, ita mós implementa katak sidadaun tailandés ne'ebé ke bá Timor durante 30 dias, sira mós izensaun ba vistu. Ida-ne'e hanesan informasaun ne'ebé ke importante tebes.